Hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē 23 nō teie ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa horo pūpara faʻahou te taʻata i niʻa i te tahua tauraʻa manureva i teie poʻipoʻi nō te hāpono i tā rātou mau tauihaʻa hopeʻa hou te ʻōroʻa Noera, inaha ʻua faʻaara te taiete manureva Air Tahiti, teie tōna tere hopeʻa i roto i te tahi mau taʻamotu i Pōrīnetia nei. I teie mahana i te fenua Farāni, ʻua haʻamau François Bayrou i tāna faʻatereraʻa hau ʻāpī, 14 rahiraʻa tino tei māʻitihia, tē vai ra te mau tino ʻāpī, e tē vai atoʻa ra te mau tino mātauhia i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau. Nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutahi. I roto i tā tātou veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou i te pūʻohuraʻa nō te mau ʻohipa i tupu i te roaraʻa nō teie matahiti 2024. Haʻamata mai tātou i teie pō, nā roto ia i te parau nō te oraraʻa poritita. Mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i teie poʻipoʻi, ʻua horo pūpara faʻahou te taʻata i te reira i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, nō te taʻitaʻi atu i tā rātou mau tauihaʻa riʻi hopeʻa, mai te mau ʻāfata māʻa, te mau ʻāfata haʻuti nā te mau tamariʻi e tē vai atu ra, ʻua haʻapāpū atoʻa ra teie nei taiete manureva a Air Tahiti, e teie tōna tere hopeʻa i roto i te tahi mau taʻamotu nō te fenua nei. Terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai ia Merete Ato. Pereoʻo tātaʻahi, taoʻa faʻanehenehe, haʻuti nā te mau tamariʻi, haere roa i niʻa i te ʻori nō te tahi. I te fereti nō Faʻaʻā, ʻua tere maitaʻi te ʻohipa. Rau mau haʻuti tamariʻi, rahi te māʻa iho ā rā, e rahi atoʻa te here. E parau haʻuti nā te mau tamariʻi. Mea faufaʻa roa. E ʻoaʻoa ia rātou teie Noera. E tere roa Papa Noera i te ātea raʻi vavae, ʻua ʻāfaʻi aʻena vau te tahi, teie te taoʻa hopeʻa. Mai te mahana 5 i maʻiri tō Air Tahiti i te faʻarahiraʻa te feiā rave ʻohipa i te pae fereti nō teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. I teie poʻipoʻi, noa atu tē tere noa ra te ʻohipa, ʻua tātaʻimaha roa te faito o te mau tauihaʻa e faʻarevahia ra. Teie mahana, mea taʻata roa teie mahana, mea mahana maʻa atu ra. E haere nei mai rātou, e tāpaʻo nā mua rātou tā rātou iʻoa i ʻō. ʻUa oti nei haere mai nei, mea te faito ia terā mau hoa, nō te faito tā rātou pora tauihaʻa pauroa. I reira e iti ai tā rātou iʻoa, e haere atu ai ia te tahi mau feiā. Mea au roa, heʻe noa, ʻua mātau te taʻata i te tereraʻa. Te mau taime haʻanaʻe mai au, ʻaita e topa te hau, teie mahana, ʻaita atu ai. Faʻahiahia roa, mea au roa teie pupu tāʻu ia e haʻamāuruuru nei. Faʻarevahia te mau ʻāfata naʻinaʻi, ʻeiaha mai tāʻu, hope te ʻaʻano. ʻAita rā e fifi, e nehenehe e faʻareva i muri i te Noera. E pereoʻo nō te tūraʻi tā māua pēpē, ʻia reva anaʻe māua i Raʻiroa. Nō te mau tauihaʻa ʻaita i faʻarevahia teie mahana, e tiaʻi iho ā ia ʻia hope te mau ʻōroʻa. E teie parau poto nā tātou i te hepetoma i maʻiri, maha taʻata ʻo tei haruhia mai te mau mūtoʻi tītorotoro, toru tāne, hōʻē vahine, inaha i muri aʻe i te mau paheruraʻa ʻo tei ravehia ʻua noaʻa i te mau mūtoʻi i niʻa i teie mau taʻata 200 tarama ice, e 13 tarama cocaïne. Haere tātou i teie nei te fare rau maire, ʻua ruru te mau mero i teie poʻipoʻi nei, te reira nō te tuatāpapa e toru puʻe parau, mai te rēniraʻa i te arataʻiraʻa pāpū nō te feiā ʻāpī, i roto i nā 10 matahiti e haerehia atu ra e tātou, te parau hōʻē nō te tauiuiraʻa i te tārena nō te tāpati farāni, mā te faʻaō atoʻa i te parau matāriʻi i roto i teie tārena, ʻia au iho ā i te ture ʻohipa, e tae noa atu hoʻi te parau nō te mau rāʻau e faʻaʻohipahia ra, nō te pīpīraʻa i te tiare e te māʻa, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Heimanu Manutahi. ʻAita te ʻōroʻa Noera i haʻamata atu ra, tē ruru nei te mau tiʻa nō te pū Matutu Tiʻarau e Mataauʻi nō te tuatāpaparaʻa i nā tumu parau e toʻotoru. ʻA tahi, te tauiuiraʻa i te tāpura o te mau mahana tāpati farāni, te parau o te feiā ʻāpī, e te faʻaʻohiparaʻa o te mau rāʻau tei pīpīhia i niʻa i te mau tiare e te faʻaʻapu māʻa. Ils avaient été mis ensemble parce qu'on faisait appel aux mêmes invités. Te tāpaʻoraʻahia i teie taiʻo mahana 20 nō Novema i Tāpati Farāni, te ʻōpuaraʻa ia o tā te tāʻatiraʻa haururu i tuʻu, e ʻo tei fāriʻihia. I roto i te tōpūtōraʻa, tē nā ʻō ra e mahana e faʻaea ra ʻohipa, e ʻaore ra e fānaʻo, ʻaita. I roto i tā mātou, i te mau tāʻatiraʻa, te 20 nō Novema, terā te mahana e haʻamata ai. Tē uiui atoʻa nei te manaʻo nō teie taiʻo mahana 29 nō tiunu, e tāpeʻahia ānei ʻaore rā e ravehia ʻōna ei monoraʻa i te hōʻē tāpati farāni. ʻIa faʻaroʻo anaʻehia te manaʻo o Lucy Tiffna, ʻoia te tiʻaupupu o te feiā rave ʻohipa o Tahi, tē hinaʻaro nei te hau fenua e tāpeʻa noa i teie mahana te 29 nō tiunu, te tumu tē rave nei vetahi i te ʻohipa. Tītau nei ia mātou i haʻamau-noa-hia iho ā teie mahana i parauhia e tātou e 29 nō tiunu, nō te mea tē ʻaufauhia nei te tahi mau taʻata rave ʻohipa nā roto i te mau faʻatureraʻa. E ʻia ani atoʻa nei mātou, mai te peu paʻi e hiaʻai te hau fenua e hōroʻa mai te tahi mahana ʻāpī nā mātou nā te taʻata rave ʻohipa, ʻaita ia mātou e pātoʻi nei, tē parau nei mātou, fāriʻi mātou. ʻUa faʻahiti-atoʻa-hia te parau o te feiā ʻāpī i roto i teie rururaʻa, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tei ravehia mai i roto i nā matahiti i topa aʻe nei, e te parau ʻoaʻoa nō teie matahiti i muri nei, e tātaʻi-piti-hia i teie mau tauturu. ʻUa hōroʻahia mai i teie mau matahiti i maʻiri, i teie matahiti, 50 mirioni. E parauhia mai e, i te matahiti 25, e taʻuma atu i niʻa i te pae o te 100 mirioni, hōroʻahia nā tā tātou uʻi ʻāpī. Te vāhi faʻahiahia, ʻua hōʻē te manaʻo o te mau tiʻa nō te taiʻo mahana 20 nō novema ei mahana tāpati farāni. ʻAita rā vetahi mau fatu taiete e hinaʻaro nei ʻia tātara-roa-hia i teie taiʻo 29 nō tiunu. Te tumu, mea ravaʻi maitaʻi te tārena i te mau tāpati farāni. Haere mai tātou i teie nei i te pae nō te oraraʻa poritita. I teie mahana i te fenua Farāni, ʻua māʻiti te faʻaterehau nui mātāmua François Bayrou i te mau faʻaterehau e ʻohipa atu i pīhaʻi iho iāna, mai teie o tā tātou e ʻite mai i niʻa i tā tātou nei ia mau hōhoʻa, tē vai ra te mau mata ʻāpī, tē vai atoʻa ra te mau tino ʻua amo aʻena i teie tiʻaraʻa faʻaterehau, tē vai ra tei vaiiho i tō rātou tiʻaraʻa, e i teie mahana teie ā, i roto i teie faʻatereraʻa e arataʻihia ra e François Bayrou. Nō te faʻahohonu i teie tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutai. Heimanu, ʻia ora na. ʻIa ora na Juliano, nā reira atoʻa ia ʻoutou e hoa here mā, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Heimanu, 14 rahiraʻa faʻaterehau i raro aʻe i te faʻatereraʻa François Bayrou, tē vai ra te mau mata ʻāpī, mai tā i faʻahiti nei, tē vai atoʻa ra te mau tino ʻua amo aʻena i teie tiʻaraʻa. E, mai tā ʻoe hoʻi i parau iho nei Juliano, e tāpurahia e 14 faʻaterehau i roto rā i teie faʻatereraʻa ʻāpī a François Bayrou, tē vai nei vetahi mau mata ʻāpī, e ʻo tei mātau maitaʻihia i niʻa i teie nei mau tiʻaraʻa faʻaterehau. E rave noa tāua i te hiʻoraʻa o Manuel Valls, tei nōminohia ei faʻaterehau nō te ara moana, e mata ʻāpī, e ʻere i te mata ʻāpī teie, e ʻua amo mai ʻoia i te tiʻaraʻa faʻaterehau nui mātāmua i raro aʻe i te faʻatereraʻa a François Hollande. Te tahi atoʻa faʻaterehau e tano atoʻa e faʻahiti, ʻoia ʻo Elisabeth Borne, tei faʻahoʻihia mai i roto i teie faʻatereraʻa. Haʻamanaʻo noa na tāua i te matahiti 2022, ʻua amo mai ʻoia i te tiʻaraʻa faʻaterehau nui mātāmua i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Emmanuel Macron, e teie mahana ʻua nōmino hoʻi ʻoia ei faʻaterehau nō te haʻapiʻiraʻa. E mai te mea e hoʻi mai tāua i te fenua nei, i teie taharaʻa mahana ʻua haʻapāpū mai te peretiteni o te hau fenua ia Moetai Brotherson, ʻua iti rahi tōna inaha ʻua nōmino faʻahouhia teie faʻaterehau ia Jean-Noël Barrot ei faʻaterehau nō te mau ʻohipa nā te ara. E aha mau na rā te tumu, e faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo a te peretiteni uiui-roa-hia e Sam Teinaʻore. Haʻamata māua i te tauʻaparau i te tumu parau o te décolonisation, parauhia nā roto te reo tīpeʻe. ʻUa fāriʻi ʻōna ʻia haʻamauhia te tahi tauʻaraparau i te ʻāvaʻe nō tiunu i roto i te tōmite C24 parauhia i te fenua Marite. Tāʻu e ʻoaʻoa nei. E tē vai ra atoʻa teie taeaʻe ʻāpī e tiʻaʻau nei te pae nō te ʻimiraʻa faufaʻa, e faʻatere tahito teie nō teie pū rahi CDC, tāʻu atoʻa i mātaro. E haere tātou e fāfā, e fārerei, nehenehe ānei e paraparau nō te mau tumu parau faufaʻa nō tātou. Heimanu, ʻua faʻahiti aʻenei ʻoe i te parau o Manuel Valls, nōminohia ei faʻaterehau nō te ara moana, terā rā, i mua paʻi i te fifi e tupu ra i te fenua Taratoni, e aha te manaʻo o te peretiteni o te hau fenua, Moetai Brotherson? I teie taharaʻa mahana mai tāʻu i faʻahiti iho atu nei, tē nā ʻō nei te manaʻo o tō tātou nei peretiteni, iāna i tauʻaparau e teie tiʻa Manuel Valls, tē nā ʻō ra te reo, e mea tano aʻe e nā te faʻaterehau nui mātāmua ia François Bayrou e tiʻaʻau i te parau nō teie mau fifi, nō teie mau huehueraʻa i tupu nei i te fenua Taratoni, e faʻaroʻo mai ra tāua i tāna mau pāhonoraʻa, uiui-roa-hia e Sam Teinaʻore. ʻUa ō aʻena ʻōna i roto i te mau ʻāparauraʻa i te tumu parau, ʻua riro atoʻa ʻōna ei peretiteni nō te tōmite e tiʻaʻau nei te parau nō te mau tauiraʻa, te faʻanahoraʻa o te poritita i Taratoni, iāʻu i riro ei ʻiriti ture i te matahiti 2017 ra. Terā rā tāʻu e nehenehe e parau, teie mahana, ʻia faʻaauhia i roto i te mau ara moana, tātou riʻi na hoʻi paha, ʻaita e fifi ra te mahana, nō te mea ʻia rave ʻoe ia Martinique, Guadeloupe, Guyane, Mayotte e Kanaky, mea huru fifi, mea huru māuiui te upoʻo nō te mau faʻatarehau. Terā, hoa here mā, i te fenua Farāni e faʻahoperaʻa i roto iho ā i teie nōminoraʻa i teie faʻaterehau e teie faʻaterehau, tē umeume noa ra te manaʻo o te oraraʻa poritita i te fenua Farāni, ʻaita reʻa e pae rahi te fare ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō te Palais Bourbon, tei pāpū e tere atu tō tātou nei peretiteni i te fenua Farāni i te 11 nō tenuare, tōna auraʻa i teie matahiti i muri nei, ei tere nō te tītauraʻa i te mau maitaʻi atoʻa e fānaʻo ai tō tātou nei fenua ia Pōrīnetia. Te uiraʻa ra i teie mahana e hoa here mā, e vai maoro ānei teie faʻatereraʻa a François Bayrou, te uiraʻa rahi ia i teie mahana, nā te tau ra te reira e haʻapāpū mai. Māuruuru maitaʻi e Hemanu Manutahi nō teie mau tātararaʻa i niʻa i teie tumu parau, ʻoia hoʻi, teie mau faʻaterehau ʻāpī ʻo tei nōminohia i te fenua a Farāni. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te oraraʻa poritita, hiʻo mai rā tātou i te tahi pūʻohuraʻa nō te oraraʻa poritita, te mau ʻāripuripuraʻa e te mau tauiuiraʻa ʻo tei tupu i te roaraʻa nō teie matahiti 2024, terā mai te tahi haʻapotoraʻa. ʻŌmua mai tātou i te matahiti 2024, nā roto ia i te tauiuiraʻa tei tupu i te fenua Farāni. Tō Elisabeth Borne vaiihoraʻa i tōna tiʻaraʻa, ʻaita rā te reira i haʻafifi ia Pōrīnetia, inaha, tei niʻa te mata o Pōrīnetia i te fifi e tupu ra i te fenua Taratoni. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. ʻĀvaʻe māti, te parau ia o te ara moana o tei tuatāpapahia, hōʻē tōmite nō te ʻāpoʻoraʻa hau nō te fenua Farāni, tei tae mai pae mahana i Pōrīnetia nei. I taua atoʻa taime ra, i topa mai ai te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei nō Farāni, e ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia te ʻōpuaraʻa ture i haʻamauhia e te peretiteni Moetai Brotherson. Le sentiment que l'on a, c'est une forme de persévérance dans l'erreur. 11 nō ʻēperēra ra, ʻua faʻaʻite te taʻatoʻaraʻa o te mau mero nō te tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi i tō rātou turu i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson. Qui est favorable à une motion de confiance au gouvernement ? Terā rā i te ʻāvaʻe mē, ʻua tupu te tahi ʻaimārōraʻa i niʻa i te tere o te tāvini huiraʻatira i te fenua Azerbaijan, e te parau faʻaau i tuʻurimahia i Baku. Nō te tāvini huiraʻatira, hōʻē teie mauhaʻa nō te haʻapāpū i tā rātou aniraʻa i te hau ʻāmui ʻo tē ʻore e fāriʻihia i tō te pae iti. 17 nō mē, ʻua tae te taime e pūʻohu mai te faʻatereraʻa fenua i te ʻohipa i ravehia mai e rātou i te roaraʻa hōʻē matahiti. Ce bilan est très, très pauvre. Le président est dans le déni de réalité. On voit qu'il y a un vrai ralentissement économique, même si le président le conteste. Muri mai, ʻua haʻapararihia te ʻāpoʻoraʻa rahi i te fenua Farāni, tītauhia e faʻaʻāpī te mau tiʻa ʻiriti ture. I taua taime ra, ʻua faʻaʻorehia te tiʻaraʻa o nā tēpute e toru nō Pōrīnetia, Steve Chailloux, Temataʻi Le Gayic e ʻo Mereana Ret-Arbelo. Hōroʻahia e toru hepetoma nō te pororaʻa poritita, hōʻē anaʻe tō te tāvini huiraʻatira ʻo tē manuia, ʻo Mereana Ret-Arbelo, ʻāreʻa ia Steve Chailloux e ʻo Temataʻi Le Gayic ʻaita i manuia. I te pae o te tāpura huiraʻatira, Moerani Fribault tei matara i te hatuaraʻa mātāmua, Nicole Sanquer i te piti o te hatuaraʻa. Je pense que les raisons de la sanction doivent venir en dehors des candidats eux-mêmes. Entre une victoire écrasante l'an dernier et une défaite cette année, il ne peut pas y avoir un aussi grand écart en un an de gouvernance. 16 nō tiurai, ʻua vaiiho Gaston Flosse i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te pupu ʻāmuitahiraʻa, pōnā ʻoia i te ʻōpani nō te piha ʻohiparaʻa, i muri mai tō Bruno Sandras māʻitiraʻahia ei peretiteni ʻāpī. Tau hepetoma noa i muri mai, ʻua haʻamau Gaston Flosse e tōna hoa vahine i te pupu Tāhōʻē Tātou. Tupu atoʻa te tauiuiraʻa i roto i te faʻatereraʻa Moetai Brotherson. Tē vai te pōmare faʻaterehau e tiʻaʻau ra i te faufaʻa, monohia mai ʻoia e Warren Dexter. Nō te pae iti, e ʻere te mea pāpū te ʻaveiʻa te faʻatereraʻa fenua, ʻāreʻa i tōna pae, tiʻaturi pāpū tō te peretiteni i tāna arataʻiraʻa. Certains aiment à me reprendre lorsque je dis tout ne va pas si mal. Je serais enclin désormais à dire que tout va bien mieux. Tupu atoʻa te tere o te tāvini huiraʻatira i te maha o te rururaʻa a te hau ʻāmui, te ʻōpuaraʻa ʻia nuʻu te parau nō te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia. ʻAita i faʻaea i reira, ʻua tere atoʻa i te fenua Genève, i roto i te tōmite i tiʻaʻau ra i te turaraʻa o te taʻata. ʻāvaʻe Noema, ʻua umeume riʻi te rururaʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa 2025 a Pōrīnetia. Taupupū i niʻa i te ʻōpuaraʻa i tuʻuhia e te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻoia hoʻi e piʻi te hau farāni e ʻiriti i te tāuʻaraʻa parau i niʻa i te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia, e mai te peu eʻita e fāriʻihia, e tuʻuhia teie parau i te tiripuna nō te ao. Cette résolution, c'est un peu pour régler leurs propres affaires politiques, pour rassurer leurs propres électeurs. I Paris, ʻua taupupū atoʻa te faʻatereraʻa hau nui, François Bayrou, tei nōminohia ei faʻatere hau nui mātāmua, e riro teie nōminoraʻa i te faʻataupupū i te mau tereraʻa ʻohipa i te pae iho ā ra nō te tāpura faufaʻa. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, hora 11 i teie mahana, ʻua tuʻuhia te mau reva i te pū peretiteniraʻa i te ʻāfaraʻa o te pou, tītauhia te mau rave ʻohipa i roto i te mau pū ʻohiparaʻa, e ʻa te hau 1 minuti māmūraʻa, e te reira nō te faʻaʻite i tō tātou manaʻo tauturu i te nūnaʻa nō Mayotte, ʻo tei faʻaruru i te mataʻi roro faʻi Chido, 35 rahiraʻa taʻata ʻo tei faʻaruʻe mai, manaʻo turu atoʻa i te nūnaʻa nō Vanuatu, tei faʻaruru atoʻa i te ʻāueueraʻa fenua, hau i te 7.3 tōna pūai, i niʻa i te fāito a Richter, e te pāpū e faʻataʻa te hau fenua 15 mirioni nō te tauturu i te huiraʻatira nō Mayotte, e tae noa atu i te huiraʻatira nō Vanuatu. Terā hoʻi mau hope roa tā tātou veʻa nō teie pō monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino Titivi nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai tō mātou ʻaito ʻo Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi iā ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, mai te peu tē tāmāʻa ra i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi, pārahi.